Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Я айюхӀаннас, хӀай нах», аьлла, кхайкхира. «ИсмаӀу ваӀкъилу ваӀламу». ЛадогӀалаш, кхета а кхеталаш, хаа а хоийла шуна, аьлла. «Анна лиллахӀи Ӏибадан», АллахӀе цхьа лайш ма бу, «лайсу би анбияа ва ла шухӀадаа», уьш пайхамарш бац, я шахӀидаш бац уьш. Делахь а, «ягъбитухӀумул анбияу ва шухӀадаа», амма и пайхамарша, и шахӀидаша хьегар бу, цара сатосур ду, «Ӏала мажалисихӀим», церан меттигашна АллахӀа царна елла йолу, «ва къурбихӀим миналлахӀ», АллахӀан церан герга хиларна, цу хӀуманах пайхамарша а, шахӀидаша а хьоьгур болуш, цара ас кепара даржа шайн деларх аьлла сатосур долу, даржа лур болу цхьа нах бу Делан лайшах, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар къамел деш хьалха хевшина Ӏачу нахана юкъахь цхьа акха Ӏарбо цу къамелах дукха цецваьлла, тамаш бина, голаш тӀе хьала а нисвелла, шен тӀера духар нисдина, Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе куьг кховдош, элира цо: «Муьлш бу уьш, бийцахь тхуна», – аьлла. Церан куцаш, муха нах хир бу уьш, хӀун нах хир бу уьш, муха бовза беза тхуна уьш, муха бевзар бу уьш аьлла. Юха тӀехдевлира вай, тохара санна, хӀинца а кхузахь тӀехдовлу вай, оцу юкъахь долчух. Амма тӀаьххьара долу жоп уьш бовзуьйтуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «ХӀум авлияуллахӀ», уьш Делан эвлияаш бу аьлла. Уьш Делан гергара нах бу аьлла. Оцу кепара даржашка АллахӀа кхачон берш, и даржаш шайна лун берш, уьш Делан эвлияаш бу, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан гергара нах бу уьш аьлла. И пайхамарш, шахӀидаш шайн даржанга сатуьйсун долу даржа шайна делларш, цу кепара билгалбехира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа вай дийцира цхьадерг цу овлияийн, цу Делан гергарчу нехан меттигах лаьцна. Муха бу церан меттиг, бевзий хьуна? Цунах кхидерг тӀедийцича, АллахӀа цу тобанна, цу тайпа болчу нехан цӀе яьккхина, я и лаьрра шен тоба, ХьизбаллахӀ аьлла, АллахӀан тоба ю иза аьлла. АллахӀан тоба ю и нах аьлла, АллахӀа билгалбаьхна и шен овлияаш, и шен гергара нах. Ткъа цу АллахӀан овлияаш, Делан овлияаш, цу Делан гергара нехан меттиг, церан дозалла Къуръанехь а, хьадисехь а, цхьадерг вай церах билгал ма-дарра, дуккха а деха а ду. Цу юкъара цу Къуръано вайна билгалдечех ду иза, и Делан тоба, и хилар, и Делан гергара нах, и Делан овлияаш. Кхин а церан дозаллах хьуна хаий, муха ду церан дозалла, церан меттиг муха бу Далла гергахь, Делан тоба иза ялахь ма, тӀаккха иза иштта а чекхдолуш ма дац. «فإن حزب الله هم الغالبون». АллахӀан тоба билггал и ю хьуна тӀаккха тоьлларг. Массо а хӀумангахь, массо а меттехь, муьлххачу хьолехь, муьлхха тӀеӀоттаделлачу хӀумангахь тоьлларг, толам цу Делан тобанехь бу хьуна. Кхечу агӀор хила йиш а яц хьуна. Делан тоба, Делан тоба аьлла билгалъяьккхина йолу тоба, иза и эша йиш ма яцара. И кхечу агӀор хуьлуш а дацара. И кхечу агӀор хила аьтто бацара. Масална, вай юкъадалийча, Халид ибн Валид, вайна вевзаш волу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь асхьаб, Цкъа а, цкъа а эшна дац гӀазот. И коьртехь волуш дина долу цхьа а гӀазот эшна дац. Ткъа Халида цуьнан дегӀа тӀехь цхьа шайн йиллал меттиг бацара и кхелхачу хенахь, цхьа шайн йиллал меттиг цуьнан дерриге дегӀа тӀехь чов еза. Аццул дукха гӀазоташкахь, аццул дукха чевнаш йина, лазийна, и ша дерриге шена тӀехдаьлла волу Халид ибн Валида тӀаьххьара кхалха муха кхелхай хьуна, меттахь кхелха, и гӀазотехь кхалха а ца кхелха. Цунах шахӀидийн агӀо цу некъаца и кхалха а ца кхелха, шен меттахь Ӏуьллуш кхелха Халид. Шен меттахь Ӏуьллуш Халид ша велха а воьлхуш, хьунах вир санна меттахь Ӏуьллуш, муха кхелхар ву, иштта кхалха везаш а, муха хир ду иштта валар бохуш. Ас шен валарна цу кепара долу валар тӀеэца ца лууш. Амма цу кепара кхелха. Бахьана хӀун дара хаьий хьуна Ӏелам наха цунах билгал деш долу? Халид ибн Валид, иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сайфуллах, Делан тур аьлла билгал даьккхина вара. Делан тур ду иза, аьллера цуьнан. Ткъа Делан тур цхьаммо кагво йиш яцара. Ойла йой, элчано цуьнан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яьккхина йолу цӀе бахьана долуш, Делан тур цунах алар бахьана долуша, иза гӀазотехь кхин кхалха йиш яцара. ГӀазотехь тоьхна Делан тур каг муха дина, иштта дерг хила йиш а ма яц. Ахьа ойла йой хӀокхахь. ХӀокхахь цуьнан цӀе бахьана долуш, цуьнан цӀе бахьана долуша, и гӀазотехь кхалха хӀинца керстан карахула, керстано тур тоьхна валар, и цунна тӀеда йиш йолуш дацара. ХӀунда аьлча цуьнан цӀе ма ю ларъе езаш. Тахана вай цӀераш аттам тохку: Сайфулла, Хайрулла, Сайфуддин, Халифуддин, ша долу дин хьалдоккхуш, Делан тур, дин тур, дин нур, хӀара ша дерриге дина, Дела, дуьнена ша бода а хуьлий, лелаш воллушехьа, цӀераш тохку вай. Динна нур, Делан нур, массо а нур бохуш. Амма кхо лелош болу берриге некъ бодане некъ хуьлу, жоьжахатен некъ хуьлу, тӀаккха и цӀе иштта тилларх тоьуш яц. Цу цӀерана шен хьакъ а ду дӀадала дезаш. Халидан Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сайфуллах аьлла тиллина йолу цӀе бахьана долуш, Делан тур аьлла цунна елла йолу цӀе бахьана долуша, Халид хӀинца меттахь кхалхий бен, шен Ӏожалла тӀейогӀуш, и тӀеоьцуш кхалхий бен, кхин цуьнан некъ бан бацара. ГӀазотехьа и тоьхна вожо йиш йолуш вацара, Делан тур кагдина муха хир дара тӀаккха? Делан тур керстано эшийна муха хир дара тӀаккха? Хьо кхетий тӀаккха, хӀо меттехь Делан тоба аьлла Дала цӀе яьккхина йолу тоба, и эша муха оьшур ю? Делахь, и Делан тоба хилчахьана цкъа. Цундела и Делан тоба хилча цунах, и Делан эвлияашах АллахӀ шен тоба аьлла леррина йолу, я билггал и цӀе тоьхна йолу тоба, цу тобан ву АллахӀ тӀехуттуш. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. АллахӀа гӀо доккху, АллахӀ гӀо доккху ийман диллинчаьргара. Хьуна хаий цу эвлияийн меттиг Далла гергахь муха бу? АллахӀ ша гӀо доккху цаьргара. АллахӀ ша ву цаьргара гӀо доккхуш, царна тӀехуттуш. Цхьаъ цхьаннена олучу хенахь, я цхьаъ дечу хенахь, ахь тӀехӀоьттина гӀо доккхур волу цхьаъ, хӀокхахь цуьнгара гӀо доккхуш верг, иза Делан эвлияах валахь, цуьнгара гӀо доккхуш верг АллахӀ ша цхьаъ ву. АллахӀ ша доккху цуьнгара гӀо хӀинца. Цуьнгара гӀо даккха и тӀе АллахӀ ша лаьцна. إن الله يدافع. АллахӀ ша доккхур ду цуьнгара гӀо. Ша доккхур ду цуьнгара гӀо. Ткъа АллахӀ гӀо доккхуш, АллахӀ шен тоба ю, АллахӀ, فإن حزب الله هم الغالبون, и АллахӀан тоба, иза ю тоьлларг билггал, тоьлам цаьргахь хир бу билггал аьлла, АллахӀ тӀе мохӀур тоьхна йолу тоба, иза тӀаккха эша муха оьшур ю? Иза цундела тоьлла хуьлуш ю даиманна. АллахӀ иштта меттехь тӀаккха ца хьоьжу цу тобанна гӀийлалле, цаьргахь доцчу герзане, церан кӀезгалле, церан къелле, церан нахана юкъахь йоцучу меттиге, а дерригенга АллахӀ ца хьоьжу. АллахӀ и шен тоба аьлла билгалъяьйна тоба иза ялахь, Делан эвлияийн тоба иза ялахьа, царна гӀо деш верг АллахӀ ву, уьш толош верг АллахӀ ву, царна, церан гӀуллакх шена тӀелоцуш верг АллахӀ ву, мелхо а вай тӀехь билгалдийр долуш, цаьрца дов кховдийначунна тӀом АллахӀ ша кхайкхийна. Цаьрца дов, царна новкъарло ур-атталла йинчуьнца тӀом ма АллахӀ ша кхайкхийна, хьажа хьайн хӀу чекхдолу аьлла. Цундела АллахӀ тоба, АллахӀ Шен тоба аьлла билгалъяьккхина йолу тоба муха хуьлу дуккха масалшкахь дӀахьажа хьо, муха хуьлу церан толам АллахӀа муха ло царна, хӀунда аьлча ца бала йиш яц. فإن حزب الله هم الغالبون. Делан тоба и тоьлла ю, АллахӀа боху. Иза тоьлур йолуш ю Делан тоба. Делахь хьуна цхьа хӀума ду кхета дезаш, Делан тоба тоьлур йолуш ю аьлча, и толар хила деза бохург дац, цхьана хӀуманна юьххьехь дуьйна хила деза бохург дац. Иза чаккхенехь хилла толам АллахӀа Шен тобанна луш бу. Толам, толар АллахӀа Шен тобанна ца луш, кхечу агӀор и хуьлуш дан а дац. Делахь иза тахана, кхана, маца и цуьнан хан хӀоттош верг АллахӀ ву, хӀора шен зерах чекхвоккхуш АллахӀа Шен хьикматаш ду цу юкъахь. Амма чаккхе шеко йоцуш, иза Делан тобанна ца хила йиш йолуш яц. Толам цаьргахь ца хила йиш йолуш а бац. Церан кӀезгал, церан гӀело, церан боцу кечам, церан герзаца дерг, церан къеллаца дерг, и дерриге, цу дерригенна АллахӀ чот ца йо. АллахӀ Шена лиъначул тӀаьхьа цу Шен тобанна толам бала, царна гӀо дан АллахӀана лиъначул тӀаьхьа. Муха цуьнан масалш, дуккха а долчех цуьнан масалш, муха дуьххьара ислам динехь доьжна долчу гӀазотехь, Бадр гӀазотехь, тӀамна кечбелла а бацара дуккхаза вай ма-дийццара. ТӀамна арабевлла а бацара, тӀамна Ӏалашо яцара, тӀамца Ӏалашо яцара. ТӀаккха тахана замангахь, масала, эрга ма-хиллара, аса хан тӀехь арачу волуш, хан тӀехь хуьлуш йолу тӀемалочунгахь, герз лелочунгахь хуьлуш йолу, хан тӀехь хуьлуш йолу тапча санна долу герз бен, кхин карахь герз а дацара. ХӀун дара цу замангара иштта долу герз, аца тур хӀоранге кочахь хуьлуш долу. И тур доцург кхин герзанца, я кхин тӀехуу хӀуманца, я дукхаллица бацара. Цхьа кхо бӀе герга бен, цхьа масех сов оьккхуш бен, ван вацара араваьлларг. Дуьхьал деанарг чӀогӀа доккха онда эскар дара. Дуьхьал деана эскар юкъахь иттех, ткъех генерал вара, баккхийчу генералех. Шайн жималлехь дуьйна летташ, Ӏуттуш, тухуш, тӀамаца бевзаш, чекхбевлла болу нах бара цу дуьхьал деана долчу эскарна юкъахь. Ткъа уьш а тӀаман кечам бина арабевлла бара, а уьш а 1000 вара, 200, 1000. Сурт хӀоттадой цу башхаллан, царна юкъахь йолчу башхаллий, церан дукхаллин башхалла, церан герзан башхалла, церан гӀелон башхалла, и дерриге ца лоруш, цу дерригенна АллахӀ чот ца еш, толам Шен тобанна белира АллахӀа. Толам Шен гергарчарна белира АллахӀа. Толам Шен эвлияашна белира АллахӀа. Толам муха белира? Цу доккха тӀедеана долчу эскарна юкъара иттех генерал, иттех генерал вожа а веш, 70 вевеш, 70 йийсаре а веш, оцу кепара сийсаздаьккхина дерриге Ӏарбойн латтанаш тӀехь тӀе эхь доуьйтуш сийсаздаьккхина дӀадахийтира оццул доккхачу дагахь кураллица деана долу эскар, хӀунда аьлча уьш дикачуьнца Ӏиттабеллера, уьш Делан эвлияашца Ӏиттабеллера, уьш Делан гергара нахаца Ӏиттабеллера. Ткъа церан хьокъехь АллахӀа ма бахара: «فإن حزب الله هم الغالبون». Делан тоба, АллахӀан тоба, иза тоьлла ю, цигахь ахь са ма гатде. Цигахь хьо кхийда ма кхийда, цигахь хьайн хӀун хир ду, хӀун чекхдолу, хьо хьежа ма хьежа, Делан тоба тоьлур йолуш ю хьуна. Делан тобангахь хир болуш бу хьуна толам. Делан тобангахь хир йолуш ю хьуна чаккхе, тӀаьхье, цаьргахь хир йолуш ю хьуна. Ахь кхечу агӀор са ма тийса цуьнга. Иштта дара Делан тобан, Дала гергарчу нехан дозалла, церан меттиг, АллахӀа царна бина болу меттиг цу АллахӀан гергахь иштта бара. Мелхо а, АллахӀ ву, хьуна хаий, цу Делан тобан, хьуна хаий, цу Делан эвлияийн, цу Делан гергарчу нехан меттиг, церан меттиг муха бу Далла гергахь, муха АллахӀа уьш базбина, хьуна хаий? «إن الله يتولى الذين آمنوا». АллахӀ ву, АллахӀ ву Ша тӀехӀуттуш верг боху, аса ийман диллинчарна. АллахӀ ву, АллахӀ ву Ша хьуна тӀехӀуттуш верг, хьуна тӀе Ӏоттаделла долчу хӀумангахь, хьо нагахь валахь цу Делан эвлияэх, хьо валахь цу Делан гергарчех, хьо валахь, хьуна тӀехӀуттуш верг АллахӀ ву. Иштта бу цу Делан гергарчийн меттиг, цу Делан эвлияийн меттиг. Мелхо а, хьуна хаий, цу Делан эвлияийн меттиг муха бу цу Далла гергахь, муха АллахӀа уьш базбина, хьуна хаий? «الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون». Цу Делан эвлияэх, цу Делан гергарчех кхаьрдаш болу нах буй, АллахӀ церах кхаьрда. АллахӀ церах кхаьрда, АллахӀ Ша ву хьуна церах кхаьрдаш боху, ويمدهم في طغيانهم يعمهون, церан тиларехь царна хан луш а ву хьуна Ша, и дерриге ца гуш, я и дицделла, я бекхам бийр боцуш, я и иштта тӀехдолуьйтур долуш Ӏаш вац хьуна Ша, ويمدهم في طغيانهم يعمهون, церан тиларехь царна хан елла Ӏаш ву хьуна Ша, вицвелла Ӏаш вац хьуна, я бекхам бийр боцуш, чӀир оьцур йоцуш Ӏаш вац хьуна Ша. Делан тобанах, цу Делан гергарчех, цу Делан эвлияах кхаьрдар, хьо кхаьрдар а, АллахӀ хьоьх кхаьрдаш ву тӀаккха. Хьо Делан эвлияах кхаьрдина аьлла, хьоьх кхаьрдаш верг АллахӀ ву, хьоьх кхаьрдаш верг хьуна дуьхьал бекхам бен верг, и бекхам ца беш хьо вуьтун воцург, иза АллахӀ Ша ву. Иштта цу кепара ду цу Делан эвлияийн меттиг, цу Делан гергарчийн меттиг АллахӀа иштта базбина Шена гергахь. АллахӀа Шена гергахь цу Шен эвлияийн, Шен гергарчийн меттиг базбаран хьуна хаий, муха бу церан меттиг цу АллахӀан гергахь? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцу вайна: «فيجلسهم على منابر من نور». Цу АллахӀа уьш къемат дийнахь ховшор ма бу нуьрех долчу минбарш тӀе охьа. Нуьрех долчу минбарш тӀе охьа ховшор ма бу уьш АллахӀа цу къемат дийнахь, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха хир ду, хьуна хаий цу Делан эвлияийн меттиг муха бу цу АллахӀан гергахь? Мелхо АллахӀа дийр ду церан, «ووجوههم نورا», АллахӀа церан яхьаш нуьрех йийр ма ю. ХӀара хьадис кхечу кепара дуьйцуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу, чӀагӀо еш: «فوالله إن وجوههم نورا», валлахӀи, церан яхьаш нуьре хир ма ю аьлла. Церан яхьаш нуьре хир ма ю. Хьуна хаий Делан эвлияийн меттиг Далла гергахь муха хир болуш бу, муха бу церан меттиг Далла гергахь? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцу вайна: «وثيابهم نورا», церан бедарш, церан дохарш хир ма ду, церан дохарш хир ма ду нуьре Далла гергахь цу къемат дийнахь. Хьуна хаий Делан эвлияийн, Делан гергарчийн меттиг цу Далла гергахь муха бу, АллахӀа муха базбина церан меттиг хьуна хаий? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцу вайна: «لا يحزنون إذا حزن الناس». Уьш нах гӀайгӀане хуьлучу хенахь, уьш гӀайгӀане хир бац хьуна. Нах гӀайгӀане хила хьийзачу хенахь, цу къемат дийнахь, цу доккхачу дийнахь, дерриге адам гӀайгӀанца, баланца дӀалаьцначу хенахь, ша мича хьодур ду, мича оьккхур ду, ша хӀун дийр ду ца хууш адам гӀайгӀане, цу сингаттамо лаьцначу хенахь, шех хӀун хир ду пайхамаршна ца хуучу хенахь, шена АллахӀа шех хӀун дер ду пайхамаршна цхьаьна ца хууш, пайхамарша цхьаьна цу кепара хьолехь болчу дийнахь, хьуна хаий уьш муха хир бу? «لا يحزنون إذا حزن الناس». Уьш нах гӀайгӀане болчу хенахь, гӀайгӀане ур-атталла хир бац хьуна. «لا يخافون إذا خاف الناس». Хьуна хаий и Делан эвлияийн меттиг цу Далла гергахь муха бу, цу Далла гергахь муха бу, Делан гергарчийн меттиг муха бу? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцу вайна: «لا يخافون إذا خاف الناس». Нах кхерабелла Ӏадийна болчу хенахь, уьш кхерабелла а хир бац хьуна. Дуккха а вайн аяташкахь, хьадисашкахь дуьйцуш долу цу къематден хьал, цу къематдийнахь адамех хиндерг, цу къематден, цу доккхачу ден кхерам, цигахь хир долуш долу ирча ден, цигахь цу хьолехь цу къематдийнахь цкъа а ца ваханчу кепара АллахӀ оьгӀазвахана волуш, цкъа а цул хьалха я кхин цул тӀаьхьа гӀур а воцчу кепара АллахӀ оьгӀазвахана долуш, цу доккхачу дийнахь, цу ирчу кхерамечу дийнахь, ненан кийрара хӀинца охьадиллина долу бер, и бер къежлучу дийнахь, ненан кийрара бер охьадиллина долу, хӀинца дуьнен чу даьлла долу бер къежлучу дийнахь, дукха чӀогӀа кхерам хиларна, дукха чӀогӀа кхерадала бер а къежлучу дийнахь, да шен доьзалах, доьзал шен дех-ненах уьдур волчу дийнахь, цхьа а вовшийн тӀехӀуттур воцуш, оцу къизачу доккхачу дийнахь, верриге Ӏадийна кхераме хир волчу дийнахь, «لا يخافون إذا خاف الناس», верриге Ӏадийна иштта кхераме хӀоьттинчу хенахь, уьш кхерабелла хир бац хьуна. Хьуна хаий, цу Делан эвлияийн, цу Делан гергарчийн меттиг муха бу цу Далла гергахь, АллахӀа муха даздина церан меттиг АллахӀа муха базбина, «لا يفزع إذا فزع الناس». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцу вайна, нах Ӏадийначу дийнахь, нах Ӏадийначу дийнахь, вай хӀинца дийцинчу цу къемат доккхачу дийнахь, и нах Ӏадийначу дийнахь, Уьш Ӏадийна а хир бац хьуна. Мелхо уьш муха хир бу? Хьадисан юьхь яа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал ма дарра, АллахӀа уьш ховшор бу, нуьрех долчу шен минбарш тӀе ховшор бу уьш. Церан яхьаш, валлахӀи, нуьрех хир ма ю, церан бедарш нуьрех хир ма ду, оцу кепара хир ду церан Далла гергахь йолу меттиг, цу кепара хир ду Далла гергахь долу церан дозалла, цу кепара хир ду Дала церан езйина йолу меттиг, АллахӀа цу кепара базбина шен эвлияаш, шен гергара нах. Цу кепара ду АллахӀа шен лайшах, пайхамарша а, я шахӀидша а боцу, шен лайшах, шен лайшан белла болу меттиг церан даздар цу кепара ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь а, АллахӀа Къуръан чохь а вайна ма-дийццара: وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хьуна хаьий, цу АллахӀа эвлияийн, цу Делан гергарчу нехан меттиг муха бу цу АллахӀан хьалха, цу АллахӀан гергахь? АллахӀа дуьйцу вайна: «تتنزل عليهم الملائكة», АллахӀан малайкаш дуьссур ду царна тӀе. Уьш кхелхачу хенахь, и са ийзочу хенахь, уггар хала киртиг адамна тӀехӀоьттинчу хенахь, мелхо оцу киртигехь, хьо деха хьайн дахарехь, ийманца, Ӏамалца чекхволуш хьан веана хьо воллушехь, хӀинца а хьо динах вуха кхерам болуш йолу, хӀунда аьлча зер чӀогӀа долуш. Зер хьуна хьан велла волу да, ден суьртехь догӀуш, иблис, хьо хьайн динах галваккха гӀерташ, тӀаьххьара хьан са ийзочу хенахь хьо динах араваккха гӀерташ, хьоьга керстаналла дайта гӀерташ. Кхелхина йолчу хьайн ненан суьртехь догӀуш иблис, шена гина хьуна кхузахь дерг, ша хьол хьалха дӀа ма кхаьчча цига. ЛартӀахь хӀума дац хьуна иза дерриге, Ӏаддита и дин бохуш, хьуна хьехарш деш, тӀехуьттуш. Хьуна го да, хьо кхелхаш ву аьлла, хьан чуьра гергарниш хьуна сагатдеш, гӀайгӀане хьуна го да хьийзачу меттехь, хьо цу дерригенца кӀезиг бала болуш. Хьан цу дерригенца кӀезиг бала болуш, хӀунда аьлча хьуна гуш дерг хьоьгахь доллур гуттар а кхин хӀума долуш. Хьуна и са ийзадар халонна тӀе, цул а доккха а, цул а кхераме а, цул а хала а тӀехӀоттаделла, зер а долуш, вай ма-дийццара кху кепара, ден суьртехь, ненан суьртехь иблис тӀевоьхуш, хьо динах вохо гӀерташ, хӀун дан деза ца хууш хьере хилча, волчу хенахь, хенахь да дац, Делан эвлияашна иза хила ца хуьлу. Царна хӀун хуьлу? «تتنزل عليهم الملائكة», царна тӀе малайкаш дуьсу. Царна тӀе иблисаш ца догӀу, царна тӀе малайкаш тӀедогӀу царна. ХӀинца иблисан меттиг бац кхузахь. Иблисан юххе гӀорта меттиг бац. Делан эвлияийн меттиг иштта бу. Дела шен гергарнаш АллахӀа иштта ларбо. «تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا». Цу малайкаш, хьуна хаьий, цу эвлияийн меттиг муха бу, цунна тӀедиссина долчу малайкаш, АллахӀа цунна тӀедахкийтина долчу малайкаш, цуьнга олу: «ألا تخافوا», кхера ма кхера, цхьана хӀуманах кхера ма кхера. Жоьжахати, каш, Ӏазап, барт хаттар, хьесап, тӀай тӀехула вала веза, цу къематдийнахь латта мел дуккха и халонаш хьуна тӀеӀиттаелла дезаш дерг. Хьан дахар хӀинца бен долалуш а дац хьуна, хьо хьайн дахарах чекхволуш хӀума хӀоттахь а. Хьан дахар хӀинца долалуш ду, бакъдолу хьан дахар хӀинца долалуш ду. ХӀинца хьан хьалха дерг берриге кхерам бу. Ас берриге кхерамах чекхваьллачул тӀаьхьа бен вац хьо тешамалле кхочуш а, декъалалле кхочуш а, декъалалле, ялсамане кхочуш а, дерригенах тӀехваьллачул тӀаьхьа бен вац. Амма хьуна дерриге доладалар юьххьехь боккха, «ألا تخافوا», кхузахь долчух кхера ма кхера хьо. Тхо цигара схьадахкийтина ду хьуна. Цигахь хьуна цхьа а кхерам бац хьуна, хьайн паргӀат. Хьайн паргӀат. «ولا تحزنوا», ас хьайн хӀинца цигахь долчух ца кхера, хӀинца сан бух буьсу доьзал, сан даьхни хӀун хир ду, сан болийна лаьтташ болу болх, сан хьалдоттуш лаьтташ долу цӀенош, сан бух буьсуш болу кегий доьзал, и дерриге «ولا تحزنوا», гӀайгӀане ма хила, гӀайгӀане ма хила, АллахӀ тӀе лаьцна и дерриге. АллахӀа дӀанисдийр ду и дерриге. АллахӀа зене дойур дац шен гергарчийн тӀаьхье. АллахӀа зене дойур дац шен эвлияийн меттиг, АллахӀа зене дойур дац. Вайн ма хезна дийцар, Кахф сурат чохь АллахӀа дуьйцуш долу дийцар, Муса-пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваханчу хенахь, Хидр пайхамарна тӀе ваханчу хенахь, Хадр пайхамарца и ши цхьана дӀавоьдуш, дех дийцар юкъара чаккхенехь, Муса пайхамар, Хадр пайхамар цхьа шайн хьошалла ца дина йолчу юьртахь, церан охьабожа лаьтташ болу пен охьа ца божуьйтуш дуьхьал гӀортор а нисош, леррина и пен нисбеш ваьллира Хадр Мусага гӀо а дойтуш. Ткъа Мусас цецваьлча хаьттира Хадр пайхамаре: «ХӀара хӀун ду, вайшинна хьошалла ца дина болчу нахана мах боцуш, иштанехьа церан пен нисбо ахь?» аьлла. Ас церан дийцар чекхдолуш, ас церан дийцар дӀасакъаьсташ, и шиъ дӀасакъаста везачу хан тӀе кхочуш цу тӀехь. ТӀаккха Хадырс дуьйцу цуьнан ша и дар бахьана, и пен буха дисинчу бо берийн пен бара иза. Церан да веллера, амма муха вара хаьий хьуна, وأبوهما صالح, церан да чӀогӀа дика стаг вара. Церан да Делан эвлияъ вара. Церан да Делан гергара стаг вара. ТӀаккха цуьнан доьзал ларбан безаш бара. Цу пенан бухахь церан дас шен доьзална дӀадиллина даьхний дара. А цуьнан доьзал хӀинца жима бу, пен охьабожахь, даьхний хьан гучудер ду, наха дӀасаозийна, цуьнан гергарчара дӀасаозийна дӀадер ду. Цундела и доьзал цкъа боккха хиллалц, и даьхний цигахь дуй ца хоуьйтуш АллахӀа латтош ду иза. И латтош ду, охьабожа герга хилла болу пенна АллахӀа шен шиъ пайхамар вахийтира и пен нисбан, ахь ойла йой цуьнан. Шен шиъ пайхамар вахийтира бо берийн пен нисбан, хӀунда церан да дика стаг вара аьлла. И шиъ, и цуьнан доьзал дика нах бара аьлла дацара. И доьзал ламазаца, мархаца, Къуръанаца, кхидолчуьнца бара аьлла дацара. Уьш мел хӀинца 15 боллалц кегий доьзал бара. Бахьана хӀун дара АллахӀа церан даьхний лардар бахьана цу доьзале хӀинца, да велла, хӀинца цу доьзале даьхни ду, лардар бахьана хӀун дара? Церан да дика стаг вара, церан да Делан гергара стаг вара, церан да Делан эвлияъ вара. АллахӀа шен эвлияийн, шен гергарчийн меттиг, церан доьзалийн меттиг а цхьаьна ца бойура. Муха бойур бу тӀаккха церан шайн меттиг АллахӀа? Церан доьзалийн меттиг а ларбо АллахӀа, муха ларбийр бац тӀаккха церан шайн меттиг? Церан доьзалийн даьхний а цхьаьна лардо АллахӀа, муха лардийр дац церан шайн дерг тӀаккха? Муха хир дац цу тайпа дерг тӀаккха? Иштта цхьана кхечу дийцарехь, цхьа дехачу дийцарехь, цхьа стаг шен мехала луш йолу хӀусамехь дӀадиллина ахча дара, хьаьжцӀа цӀа вогӀуш, цхьана кхеча чу веанчу цу хӀусаме чу веанчохь, цуьнан хьадалчан карийнера цу хӀусамехьа, шен юург кечъян чу ваханчохь, и шен бӀаьргана цкъа гина, лергана хезна доцуш долу даьхни. И карийначу хенахь, иза лачкъийна, и чета а доьллина, хала а, атта а шен эланах къайла а кхоьхьуш, хьаьжцӀа дӀа а вахара иза. Юханехьа цу хьаьжцӀера юха хьан вогӀуш хенахь, юха а садаӀа цу хӀусамехь соьццера уьш. Цу хӀусамехь соьццуш болуша шен элано дех дийцара, цу элано шега кхайкхича, ша гучуваьлла моьттуш, сихвелла и ша хьаэцна йолчу метте, цу хӀусамехь шен юург кечъечохьа, аса шен чу кхоьссина иза элано хӀун боху хьаьжа, ша хьан вогӀучу хенахь, я неӀ тоьхначу хенахь, шен сихвелла и къайладаккха аьлла, аса чу кхоьссина юха хьан оьцу ша аьлла. Хьан неӀ хьайиллича, цу хӀусамда хьан вогӀу шен гӀуллакх хилла. ХӀусамда хьан вогӀу, неӀ хьайоьллуш хьо, ша ма вагӀара ван вогӀий, хӀума ю чу хьан волий, цу чуьра шен даьхни хьан оьций дӀа ара вогӀу, ахь хӀун до, ахь хӀун до? Вукхо сацаво, шен даьхни хьаэца веанера ша, кхуза дӀадиллина дара ша. Дуьйцу вукхо шен дийцар, ша и лачкъийна хилар, иза а лачкъийна, ша хьаьжцӀа дӀа а вахар, юха ша кхуза хьан вар, хӀинца неӀ тоьхна шен четар гучувалар кхоьруш цига охьадиллинера ша. Важа шек а ца волу, я важа цец а ца волу, важа цец а ца волу, вукхо боху, ша тӀера закат луш ма ду иза, иза шен да йиша ма яцара. Хьан до и даьхни? Хьуна хуьлий зе, хьуна хуьлий цхьа масне ду иш, хьан ийзош, дӀа ийзош, хьан доккхуш, дӀа доккхуш хуьлий хьуна? Ахь тала деза закат, маца хенахь дуьйна луш ву хьо, закат а далаза мацул шераш дӀадевлла хьан, закат а нийса луш вуй хьо, хьайна хетачул я хьайна луучул луш ву, я нийса хьесап дина хӀора сом дагардеш, хьайна хьан дала дезарг, дӀадала дезарг лара лерина луш ву хьо, муха луш ву, и ду тала дезаш. Амма ахь дала дезаш долу закат нийса цӀена дӀаделла долу даьхни тӀера, цхьаммо эппаза цу тӀера лачкъор ду, цхьаммо хьадоккхур ду, цхьаммо гӀуда тухур ду, цхьаммо хьоьгара налогаш йохур ю, иш йистах дуьту и къамелаш. Иш хӀокху дан йиш яц, иш хӀокхуьнан йистах ду. Иштта АллахӀ ларбо шен эвлияаш. Иштта АллахӀ шен гергара нах цу кепара ларбо. Декъа уьш ларбина ца Ӏа, церан тӀаьхьенаш цхьаьна, церан доьзалш цхьаьна, церан доьзалийн даьхни цхьаьна, церан доьзалийн даьхни цхьаьна. Ойла е ахь, муха АллахӀ вохуьйту, шен шиъ пайхамар муха вохуьйту, боберийн пен нисбан. Боберийн чу бужа лаьтташ болу пен нисбан. Тахана ахь пен нисбе алахь, маьждиг пен нисбе алахь, хьуна дукха онда ницкъ беза цига нах каро, хьуна дукха доккха ахча деза цига дохка а. Делан хӀусаман пен нисбе ахь алахь, Делан хӀусаман, Делан лайш зударий чу баха хӀусам е ахь алахь, масийтта шо дӀадолу хьан и хьалйоьттина ца йолуш, и йина ца йолуш. Амма Дала шен эвлияашен пен муха нисбо? Шен эвлияашен, шен эвлияийн доьзалийн пен. Шен эвлияийн доьзалийн пен нисбо АллахӀа шен шиъ пайхамар вохуьйту. Хадр, Муса пайхамар. Муса пайхамар ву хьуна мелхо вевзаш верг, Калимуллах, Делаца къамел динарг аьлла вевзаш волу пайхамар. Мелхо а Муса пайхамар ву хьуна, цу АллахӀа базбина берриге пайхамаршна юккъахь элчанаш бинчех цхьаъ, цу элчанашна юкъахь АллахӀа хаьржина, къастийна базбинчу пхиъаннах цхьаъ, цу пхиъанна юкъара АллахӀа уггаре а базбинчех хьалхара шиъ дӀаваьлча кхоалгӀа лоруш верг Муса ву хьуна. И Муса, и Хадр а вохуьйту АллахӀа, шен эвлияъ хилла волу церан цу доьзалийн да вуй, и бахьана долуш церан доьзалийн даьхни лардан, пен чу божахь, даьхни гучудер ду, уггар хьалха цуьнан гергарчара а дӀасаозор ду. Цундела уьш боккхий хиллалц, уьш кхиалц, шайн даьхнех шаьш хӀун лело деза а царна хуур долуш, уьш кхиалц, церан даьхни гучудала йиш йолуш дац, и къайладахьа дезаш ду. Уьш баккхий хилчахьана дӀа чу божуьйтур бу ша пен, тӀаккха гучудалуьйтур ду ша. А хӀинца цхьаннена а ца хууш, цу пенан бухахь лардан дезаш ду церан даьхни, хьадавало нисбе пен. Хьадавало хьалабатта церан пен, хьадавало цига дуьхьало хӀума гӀорте, пен охьа ца божийта, ларво безаш бу пен, хӀинца и бераш кегий ду, эвлияийн бераш кегий ду хӀинца, уьш даккхий хила дезаш ду, церан даьхни лардан дезаш ду. Муха вохуьйту АллахӀ шен муьлхха а бахийта, я бахийта дуккха а лайш боллушехь, АллахӀ муха вохуьйту шен шиъ пайхамар? Муха АллахӀ, кхетий хьо, муха АллахӀ, муха даза дина, моццул базбина АллахӀ меттиг шен эвлияийн? АллахӀ ларбеш шен эвлияийн тӀаьхье а цхьаьна, церан доьзал а цхьаьна. Цундела и дара аятехь дуьйцург, малайкаш цаьрга боккхуш болу кхоъ: «ولا تحزنوا», гӀайгӀане ма хила шу. ГӀайгӀане ма хила шу. «ولا تخافوا», кхера ма кхера кхузахь долчух. Со кхузара хьадахкийтина ду, цигахь кхерам бац шуна, каш тӀера дуьйна дӀадуьйладелла, кхузахь кхерам бац шуна. Ур-атталла са оьцучу хенахь, и са а оьцур дац шу къиза, и са эцар хир ду шу кӀеда, и са эцар хир ду шу кхаънаш дохуш, и са эцар хир ду шу шайн нур йолу ялсамани гойтуш, шайн кечбина хьурал-Ӏийнаш гойтуш, Дела реза хилар дуьйцуш, шаьш кхочун йолу меттиг юьйцуш шуна, цу кепара хир ду шу. Цигахь долчух, кхидӀа мел долчух а шу кхера ма кхера шу. Цигахь шуна тешам бу шуна, шуна тешаман дахкийтина ду тхо, Делера дахкийтина геланчаш ду тхо. Оцу кепара хьуна тешам белча, ахь стен сагатдийр ду цул тӀаьхьа, валарах хьо муха кхоьрур ву? ТӀаккха цул тӀаьхьа цигахь долчух хьо кхера ца кхерахь, хьан дага эккха йиш йолуш долу сан кегий доьзал, сан волийна болу болх, сан даьхни хьаларор ду, ва иза цхьамма дӀасакхуссур ду, цхьа пусар ца деш дойур ду, и дерриге нах, ولا تحزنوا, цуьнан са ма гатде ахь. Цуьнан са ма гатде ахь, цигахь АллахӀ ву хьуна. АллахӀ лардийр долуш ду хьуна дерриге, хьан доьзал, хьан хӀусам, хьан да-нана, хьан йиша-ваша, хьан даьхни, хьан ша дерриге хьоьх хӀоттаделларг АллахӀ ша лардийр ду хьуна. Хьуна хаий, мелхо дуй АллахӀ беш бекхам, ахь ларвеш волу, ахь дечух терра хьуна схьахуьлуш болу бекхам, ахь дӀадинчуьнца, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-дийццара: «الجزاء من جنس العمل», ахь динчуьнца бу бекхам, «كما تدين تدان», кхечу хьадисехь ма-аллара, ахь дӀалелийнарг хьуна схьа а лелор ду бохуш дерг, хаьий хьуна, дуй иза хӀокху декъашкара хьо нагахь хилчахь, и нехан доьзалца, нехан доьзалца, хьайн цӀина тӀе бел болу нехан доьзалца хьо хиларе хьаьжжина, хьан дӀа чуьра арабаьлла дӀабахана болу доьзалца цигахь а хир бу хьуна. Ахь до агӀор диннарг хӀокху агӀор хьуна схьа а кхочур ду хьуна. Бекхам а ахь бинчуьнца царна хуьлуш бу хьуна. Ахь дӀалелийнарг схьалелош а ду хьуна. Иштта ду, иштта ду Делан эвлияийн меттиг цу Далла гергахь. АллахӀ церан даздан, церан базбар, церан делла йолу лакхара меттиг. «ألا تخافوا ولا تحزنوا», гӀайгӀане ма хила шу кхузахь бух дуьсуш долчух, дуьнен чохь бух дуьсуш долчух, цхьана а хӀуманах гӀайгӀане ма хила шу, мелхо церан гӀайгӀане ца хилар, церан гӀайгӀане уьш АллахӀ ца хилийтар муха ду хаьий хьуна, къемат дийне дӀакхаьчча а цхьаьна, цу къемат дийне дӀакхаьчча а цхьаьна, уьш церан доьзал дика а ца лелла масане дуьнен чохь, уьш шайн дайшна тӀаьхьа а ца кхиъна масане дуьнен чохь, хьаланисделла, уьш цхьанхьа декъазалле кхуьйсучу хенахь, хӀорш гӀайгӀане ца бан, хӀара шен эвлияаш, хӀара шен гергарнаш гӀайгӀане ца бан, «ألحقنا بهم ذرياتهم», церан доьзалш а ша схьатухур бу боху АллахӀ церах. къематдийнахь. Хьо ялсамане кхача хьакъ хилла, хьан доьзал цига кхача хьакъ ца хиллехь, хьан доьзал цига кхача хьакъ ца хилла, цхьа тӀеоьшуш уьш кӀел биснехь, я лахарчу даржашкахь уьш биснехь, АллахӀа: «ألحقنا بهم، ألحقنا ذريتهم», церан зуррият, церан тӀаьхье, церан доьзал ша схьатухур бу, хӀунда хӀорш гӀайгӀане ца хилийта, хӀара шен эвлаяаш, хӀара шен гергара нах гӀайгӀане ца хилийта, хӀунда аьлча АллахӀа ма аллара, доггахь дуьйна кхаъ ма баккхийтинера, дуьнен чохь ша са оьцучу хенахь дуьйна ма кхера кхузахь долчух, цига бух дуьсуш долчунна са а ма гатде, цига гӀайгӀане ма хила. АллахӀ шен дош, шен ваӀда эрна дойур йолуш ма вац. Цундела и хьо дарже, хьан дарже хьал ца кхаьчнехь а, хьан доьзал цу къематдийнахь, АллахӀ, хьо шен гергара хилар бахьана долуш, хьо шен эвлияах хилар бахьана долуш, АллахӀ хьан доьзал а хьоьх схьатухур бу, хӀума дац, тӀехдолуьйту ша хӀара, гечдо ша хӀокхуьнан, хьалабоху ша шош даржах, шайн лахарчу даржера хьо волчу дарже хьалабоху ша, Ӏазап хила хьакъ болчеран гечдина кӀелхьарбоху ша, хьоьх дӀатуху ша. АллахӀ цу кепара бийр болуш бекхам цу къематдийнахь а цхьаьна, цу къематдийнахь а цхьаьна, хӀунда аьлча цигахь уьш гӀайгӀане хир бац, ма аллара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ГӀайгӀане хир бац уьш, берриге нах гӀайгӀане болчу хенахь, кхерам хир бац царна, берриге нах кхерамаллехь болчу хенахь, Ӏадийна хир бац уьш, дерриге адам Ӏадийна долчу хенахь. Иштта бар Делан эвлияаш. АллахӀа цу эвлияийн белла болу меттиг а, цунах дерг тӀедогӀучу рузбанна тӀехь дуьту вай. АллахӀа цу Дала шен эвлияэх дойла вай. АллахӀа шена гергара динчех уггаре а, уллера уггаре а лакхара даржехь долчех дойла вай.